Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, wa ba'd. Apre ki nou ti aprann konsernan bann delo natirel e se bann delo ki nou kapav servi zot pou pirifie nou, pou fer woudou e ghusl. Alor, inshallah, azordi, nou pou aprann konsernan bann lezot tip de delo e eski nou kapav servi sa bann delo la pou pirifie nou. Alor, an zeneral, kan nou pe koz konsernan sa bann lezot tip de delo la, nou kapav diviz li an de, swa enn delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki prop, oubien enn delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki malprop. Alor, premie la, enn delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki prop, sannla osi nou kapav diviz li an de, swa ki kan linn melanz avek enn kiksoz ki prop, nou ankor apel li delo, oubien kan linn melanz avek sa kiksoz la, nou nepli apel li delo. Alor, si nou ankor apel li delo, nou kapav servi li pou pirifie nou, pou fer ghusl e pou fer woudou. Si nou nepli apel li delo, mem ki se enn delo ki prop, mem ki nou kapav konsom li, nou kapav bwar li, me nou pa gagn drwa servi li pou pirifie nou. Alor, sa se konsernan bann delo ki prop. Enn deziem, se, kouma nou dir, enn delo ki li finn melanz avek enn kiksoz ki malprop. Alor, kan li finn melanz avek enn kiksoz ki malprop, la osi ena de posibilite. Swa kan li finn melanz avek sa kiksoz ki malprop la, sa finn afekte so gou, oubien so loder, oubien so kouler. E deziem posibilite, li finn melanz avek enn kiksoz ki malprop, e sa pa finn sanz nanye dan sa delo la. Alor, si delo la inn res intak, nanye pa'nn sanze, ni so gou, ni so kouler, ni so loder, alor nou ankor kapav servi sa delo la, nou ankor kapav servi sa delo la. Me si sa delo la, li finn afekte par enn kiksoz ki malprop, alor sa delo la, li finn sanze, ki li swa so gou, oubien so kouler, oubien so loder, alor la, nou pa gagn drwa servi sa delo la. Alor, nou pa gagn drwa servi sa delo la. Alor, sa se enn rezime konsernan premie parti ki nou pou al explike. Alor, nou get enn par enn. Premie, enn delo ki finn melanz par enn kiksoz ki prop. Par exanp, nou pran delo, delo la finn melanz avek fey, oubien finn melanz avek, ena goumon, li melanz avek sa, oubien savon. Alor, kan delo finn melanz avek sa bann kiksoz la, malgre ki pou ena enn ti sanzman dan delo la, petet so gou, oubien so kouler, oubien so loder, tan ki nou ankor apel sa delo la delo, par exanp, nou dir delo savon, oubien delo kanf, oubien delo roz, tan koumadir, nou pe ankor apel li delo, setadir mazorite sibstans dan sa delo la, se ki ete, se delo, apre enn tigit, sipa ena kanf, enn tigit ena sipa enn tipe parfin roz ar li, oubien enn tipe lezot kiksoz ki prop. Alor, tan ki nou ankor apel li delo, alor nou kapav servi sa delo la pou pirifie nou. Ummu Atiyya, radiyallahu anha, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti rant kot nou kan so tifi ti mor e li finn dir, bengn li trwa fwa, oubien sink fwa, ou plis ki sa, si zot pe trouv ki bizin bengn li ankor, avek delo e mason. Fey mason, e dan dernie delo, met enn tipe kanf. Alor sa se, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan so tifi finn mor, li pe ansegn bann sahaba, kan zot pe bengn li, bengn li trwa fwa, oubien sink fwa, oubien plis ki sa, si pe bizin, avek delo ek fey mason. E li dir, dan dernie delo la, met enn tipe kanf. Alor, enn premie leson ki nou tire dan sa hadith la, se konsernan ghusl al-mayyit. Kisannla inn mor, tifi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me se pa li ki'nn al bengn so tifi. Li pe ansegn bann lezot ki pou al bengn so tifi, bann madam ki pou al bengn so tifi, kan zot pou bengn so tifi, alor fer tel fason, tel fason. Alor, premie leson, se ki enn misie, li pa gagn drwa bengn enn madam, mem si li mahram pou sa madam la. Mem si li mahram pou sa madam la, kan madam la inn mor, misie la, li pa gagn drwa bengn sa madam la. Ki li swa so mama, oubien so tifi, oubien so ser, li pa gagn drwa bengn li. E parey lot kote, si enn misie finn mor pou enn madam, malgre ki sa misie la mahram pou li, so frer, so papa, oubien so garson, madam la, li pa gagn drwa bengn sa misie la. Sa se parski nou pe trouv kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem, li pa'nn al bengn so tifi, me li finn ordonn bann madam pou bengn so tifi. A lexsepsion d'enn koup, setadir enn misie e enn madam. Setadir enn misie, li gagn drwa bengn so madam, e enn madam, li gagn drwa bengn so misie. Sa se enn exsepsion, me apar sa, personn li pa gagn drwa bengn so kamarad. E sa, nou retourn ver konsernan delo, fey mason e kanf. Alor, kan nou pe met fey mason dan delo oubien kanf dan delo, pena dout ki pou ena enn sanzman dan sa delo la, gou oubien kouler oubien loder. Tan ki sa delo la li sanze, me nou pe ankor apel li delo. Par exanp, delo ki finn melanze avek fey mason oubien delo kanf, li et touzour konsidere kom enn delo ki nou kapav servi pou pirifie nou. Parski sa se lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot li finn ansegn bann la, pran delo, met inpe fey mason ladan, bengn so tifi, e dan dernie delo, met inpe kanf ladan, bengn so tifi. Alor, sa se enn premie leson. Answit, enn lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li raporte par Ummu Hani, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e Maimouna, setadir Leprofet so enn madam, ti pe bengn depi enn sel resipian, depi enn kivet dan lakel ti ena tras lapat. Tras lapat. Alor, enn resipian ki lontan pa ti ena sa kantite la, enn resipian zot inn servi li pou bat lapat ladan. Alor, normalman, lapat petet se lafarinn. Inn fini bat lapat, zot inn lav li, malgre sa, enn tipe tras lapat finn res dan sa resipian la. E answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe servi sa resipian la, li met delo ladan e li pe pran delo depi dan sa resipian la pou li bengne. Alor, malgre ki ena sa tras lapat la ladan, me kan nou pe get sa delo la, an zeneral, kouma nou pe apel li? Nou apel li delo mem. Parski mazorite se ki ete, mazorite se delo, enn tigit mem ki ena tras lapat ladan, e lapat, li, setadir lafarinn, li deza enn kiksoz ki li prop, se pa enn kiksoz ki malprop. Alor, delo la, nou ankor apel li delo, alor li enn kiksoz ki prop, e anplis de sa, li melanz avek enn kiksoz ki prop mem, setadir lafarinn. Ibn Hazm, rahimahullah, li dir, tou delo ki enn kiksoz prop e permisib, setadir nou gagn drwa konsom li, finn melanz avek sa, li dir sa kiksoz la, so kouler, oubien so loder, oubien so gou, finn paret ladan, setadir kiksoz finn sanze, exsepte ki li pa finn anlev de li le nom de delo, gagn drwa fer woudou avek sa, e gagn drwa fer ghusl janaba osi avek sa. Alor se sa, enn delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki prop. Nou ankor pe apel li delo, nou gagn drwa fer woudou, nou gagn drwa fer ghusl. E Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, lopinion pli korek, se ki si enn delo finn sanze avek enn kiksoz ki prop, me nou ankor pe apel li delo, se ki so kapasite de pirifikasion li pa finn anleve. So kapasite pirifikasion pa finn anleve. Alor sa se enn delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki prop, e nou touzour pe apel li delo. Ale, deziem, se enn delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki prop, dan enn fason ki nou nepli apel li delo. Par exanp, nou pran lapoud dile, nou melanz avek delo. Kouma nou pou apel li? Nou apel li dile. Oubien nou pran inpe siro, nou met dan delo. Kouma nou pou apel li? Siro. Oubien nou fer bouyon, oubien Pepsi, oubien vineg. Alor tousala, se ena enn poursantaz delo ladan, me li finn melanz avek enn lot sibstans kot sa delo la, so kantite finn vinn bien tigit, e sa lot sibstans la vinn pli boukou, oubien nou pa pe kapav distinge ki kantite delo ena, ki kantite pa delo ladan. Alor, kan nou sanz sa, sa delo la finn melanze, nou pa pe apel li delo, la nou pa gagn drwa servi sa kiksoz la pou pirifie nou. Nou pa gagn drwa servi li pou pirifie nou. Alor la, nou pe koz konsernan ena diferans ant konsom enn kiksoz ek servi sa delo la pou pirifie nou, pou fer woudou e ghusl. Nou pa pe koz konsernan konsome, konsernan manze, bwar. Nou pe koz konsernan eski nou gagn drwa servi, par exanp, dile, oubien siro, oubien Pepsi pou nou fer woudou, oubien pou nou fer ghusl, e ki ena enn poursantaz delo ladan. Alor, bann likid ki so poursantaz delo li bien tigit, pa pe apel li mem delo, oubien li finn melanz avek enn sibstans. Alor, nou pa pe kapav distinge, alor nou pa pe apel li delo, nou pa gagn drwa servi li pou pirifie nou, pou fer woudou avek ghusl. Alor, ki nou fer dan sa ka la? Si nou pena delo, nou ena zis, par exanp, sipa dite, oubien Pepsi, oubien zi. Alor, dan sa ka la, Allah subhanahu wa ta'ala ki li dir, "Falam tajidu ma'an fatayammamu." Si zot pa trouv delo, fer tayammum. Si pena delo, ki nou fer? Nou fer tayammum. Setadir, si enn dimoun, li ouver delo kot robine kot li, li pa pe gagn delo. Li pa dir, "Non, pena delo la." Si kapav al demann vwazin, oubien si ena enn basin pre, oubien enn larivier pre, tousala, nou aprann bann delo ki prop. Me, dan enn fason, kouma dir enn dimoun, li dan enn dezer, oubien li dan enn plas, pena delo ki prop avek li, ena Pepsi, ena sipa dite, ena dile. Eski li servi Pepsi, oubien dite, oubien dile, li fer woudou, oubien li fer ghusl? Li pa servi sa bann kiksoz la, me ki li fer? Li fer tayammum dan so plas. Enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Li trouv enn dimoun alekar, li pa pe fer swalat avek bann dimoun an jamaat. Alor Leprofet finn demann li, "O intel, ki pe anpes twa fer swalat avek bann dimoun?" Sa dimoun la, li finn reponn, li dir, "O mesaze d'Allah, mo finn touse par janaba, setadir mo pe bizin fer ghusl, me selman pena delo." Alor li pe diboute, pa pe kone ki pou fer. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Fer tayammum avek sirfas de later, kar sa li sifi pou twa." Alor dan sa hadith la, nou trouv ki dan labsans de delo, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ansegn sa sahaba la, be al rod enn tigit dile, oubien al rod enn tipe siro, oubien ninport ki bann likid ki, koumadir, ena enn tipe delo ladan, to servi li pou fer ghusl oubien woudou, non. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki finn dir li, to pa pe trouv delo, pa rod sa bann zafer la, al fer tayammum. Alor sa se pe montre nou kan delo li finn melanz avek bann lezot kiksoz, nou nepli pe apel li delo, alor nou pa gagn drwa servi sa pou nou fer ghusl, pou nou fer woudou. E ena enn parmi bann kiksoz ki apel nabiz. Nabiz, se siro tam oubien rezin ki, koumadir, li pa ankor vinn divin. Alor, tam oubien rezin, si pran li, fermant li, alor li vinn divin. Li vinn divin. Alor, tan li fek pran tam, li fek pran rezin, kraze, met dan tipe delo. Alor, tan li pa ankor vinn divin, eski nou gagn drwa servi sa siro tam oubien siro rezin pou nou fer woudou oubien pou nou fer ghusl? Si nou baz lor sa regleman ki nou aprann avan la, nou pa gagn drwa. Nou pa gagn drwa parski kifer? Nou pa apel li delo, me nou pe apel li nabiz. Nou apel li nabiz, setadir siro tam oubien siro rezin. Alor, Ibn Jurayj, rahimahullah, li dir, Ata, enn parmi bann gran tabi'i, li dir deteste fer woudou avek dile e nabiz, e la kan pe dir deteste, se enn kiksoz ki pa gagn drwa, e li finn dir, mo prefer tayammum ki sa. Mo prefer tayammum ki sa. Setadir, kan pena delo, nou pa servi dile, oubien nou pa servi nabiz pou nou fer ghusl oubien woudou. Imam al-Bukhari, rahimahullah, li dir, li pa permisib fer woudou ni avek nabiz, ni avek lintoksikan, setadir khamr. Enn dimoun pena delo, li al pran enn tipe rom pou li fer woudou avek sa, li dir ena delo ladan, non. Li dir Al-Hasan e Abul Aliya ti deteste sa, e Ata finn dir, mo prefer fer tayammum ki fer woudou avek nabiz oubien dile. E Imam At-Tirmidhi, rahimahullah, li dir, lopinion ki dir pa fer woudou avek nabiz, li pli pre avek Koran e li plis resanble laverite. Alor sa, se sa ki lopinion pli for, setadir pa servi bann lezot sibstans ki finn melanze, ki nou pa apel li delo pou nou fer woudou oubien pou nou fer ghusl. Alor sa, se konsernan enn delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki prop. Donk, ou apel li delo, nou servi li pou fer ghusl, pou fer woudou. Enn delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki prop, nou pa apel li delo, nou pa servi li pou fer ghusl, pou fer woudou. Aster enn delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki malprop. Me selman, sa pa aport okenn sanzman dan sa delo la. Alor, dimoman ki pena okenn sanzman dan sa delo la, nou konsider sa delo la kom enn delo ki prop e nou gagn drwa servi li pou pirifie nou, pou fer woudou, pou fer ghusl. Nou pa pe dir konsome, nou pa pe dir bwar. Alor, parfwa, si to enn delo li an kantite, li extra mem boukou, kan enn malpropte tom ladan, li pa afekte sa delo la. Ni so kouler, ni so gou, ni so loder pa finn sanze. Par exanp, enn zanimo finn mor e finn dekonpoze dan enn rezervwar. Enn gran rezervwar, marvakwa, bann pran lisien mor, inn zet dan marvakwa. Eski nou aret bwar delo? Parski nou delo robine sorti marvakwa? Non. Sa, li pa afekte sa delo la, parski sa kantite delo seki ena la, sa ti malpropte la, li pa'nn sanz ni so gou, ni so kouler, ni so loder. Alor, dimoman ki enn malpropte tom dan enn delo, sa pa aport okenn sanzman dan sa delo la, nou servi sa delo la pou fer woudou, pou fer ghusl, nou kontign konsider sa delo la kom enn delo ki prop. Enn fwa, bann dimoun finn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, eski nou kapav fer woudou depi pwi Boudaa? Boudaa, setadir enn pwi. E enn pwi ki ete sa, se enn trou ki ena delo ladan. Alor, li dir ki an verite, li enn pwi dan lakel bann dimoun, zot zet sifon hayd, laviann lisien e bann kiksoz ki ena move loder. Setadir dimoun zet bann salte laba, bann salte dan sa pwi la, e ena delo dan sa pwi la. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, delo, li enn matier de pirifikasion, nanye pa kapav fer li vinn inpir. Alor, malgre ki kantite malpropte tom dan sa delo la, si nanye pa'nn sanze, ni so kouler, ni so gou, ni so loder, nou dir sa delo la, li ankor enn delo ki prop, nou gagn drwa kontign servi li pou fer woudou, pou fer ghusl. Alor, se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe ansegn so bann sahaba, malgre ki sa kantite salte zot zet dan sa pwi la, sa delo la, li finn res prop, parski sitan delo la, li an kantite. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith, li dir, kan enn delo finn ariv de qulla, li dir, li pa sarye malpropte. Alor, qulla, se enn mezir ki servi, de qulla. Alor, bann oulama, ena zot dir ki enn qulla, li apepre 160.5 lit, alor de qulla, li fer 321 lit. Me bann lezot oulama, zot dir isi, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, kan delo inn ariv de qulla, li pa sarye malpropte, li pe fer referans a enn gran kantite delo. Setadir pena enn kantite spesifik. Pena enn kantite spesifik, me li pe fer referans a enn gran kantite delo. Alor, sa hadith la montre nou ki si malpropte finn tom dan enn gran kantite delo, delo la li kontign res prop parski sa pa'nn aport okenn sanzman ladan. E le tabi'i Az-Zuhri rahimahullah, li dir, pena okenn problem avek delo osi lontan ki okenn gou oubien loder oubien kouler pa'nn sanz li. Alor, tan enn malpropte inn tom dan enn delo, tou inn res parey, res intak, nou kontign konsider sa delo la kom enn delo ki prop. Ibn al-Mundhir rahimahullah, li dir, bann savan inanim lor la ki delo ki an kantite dan larivier Nil, setadir larivier ki trouv pre ar Lezip, oubien dan lamer, oubien seki sanblab a sa, si gagn enn malpropte ladan, ki sa pa sanz ni so kouler, ni so gou e ni so loder, li touzour kouma li ti ete e nou servi li pou pirifie nou avek sa. Alor, ena ijma de bann oulama lor la. Tou bann oulama dakor lor la ki sa bann delo ki an gran kantite la, enn malpropte tom ladan, nanye pa'nn sanz li, nou kontign servi li pou pirifie nou, pou fer woudou, pou fer ghusl. E Imam An-Nawawi rahimahullah, li dir, si enn lisien, li finn met so lagel dan delo ki an kantite, dan tel fason ki seki li finn bwar, li pa finn fer sa delo la vinn mwins ki de qulla, li dir sa, li pa fer sa delo la vinn inpir. Enn gran kantite delo, enn basin delo, oubien enn gro tank delo, enn lisien vini bwar enn tipe delo ladan, li ale, li dir li pa aport okenn sanzman, osi lontan ki sa delo la, li pa'nn diminie, li finn vinn mwins ki de qulla. Alor, kan nou pe dir konsernan enn gran kantite delo, alor, ena sertin bann oulama, inn esey donn enn estimasion, kouma nou dir taler la, se 321 lit. Alor, sa se bazan lor la. Me bann lezot oulama, zot dir, pena okenn prev pou met enn estimasion de kantite delo ki, kouma dir, si enn malpropte tom ladan, alor li pa pou sanz sa delo la. Al-Baghawi rahimahullah, li dir, sa se enn limitasion ki pa repoz lor enn prev depi lasharia ki fiab. Setadir, pena, zot dir, pena enn hadith spesifik kot Leprofet inn dir, tan kantite delo, si enn malpropte tom ladan, alor li kontign konsider kouma enn delo prop. Kan li finn vinn mwins ki sa, alor lerla li konsider kom malprop. E zot dir, sa lot hadith ki pe koz konsernan qulla la, se ki ete, se enn gran kantite, enn gran kantite delo. Alor, deziem kitsoz, se enn delo ki finn, enn malpropte ki finn tom dan enn delo, ki li swa tigit oubien boukou, sa delo la, so kouler, oubien so gou, oubien so loder finn sanze. Di moman ki enn kitsoz finn sanze ladan par enn kitsoz ki malprop, alor nou konsider sa delo la kom enn delo ki malprop, nou pa gagn drwa servi li pou nou fer woudou, pou nou fer ghusl, e mem pou nou bwar li. Alor, Ibn al-Mundhir rahimahullah, li dir, bann savan inanim lor la, ki enn delo ki tigit oubien boukou, si gagn enn malpropte ladan, ki sa finn sanz sa delo la, so gou, oubien so kouler, oubien so loder, delo la li malprop osi lontan ki li koumsa, ni woudou e ni ghusl pa konte avek sa. Ni woudou, ni ghusl, li pa konte avek sa. Alor, li ve dir, delo la osi lontan ki li koumsa. Setadir, si enn malpropte inn tom dan delo, alor, kan nou pe anlev sa malpropte la, delo la, li pe retourn kouma li ti ete, so kouler, so gou, so loder retourn normal, nou gagn drwa reservi delo la. Me tan ki li koumsa, so gou oubien so kouler oubien so loder finn sanze, nou pa gagn drwa servi li. Al-Bayhaqi rahimahullah, li dir, nou pa konn okenn diverzans konsernan malpropte de delo ki finn sanze par kitsoz ki malprop. Setadir, bann oulama, zot tou zot dakor lor sa kitsoz la. Ibn Rushd rahimahullah, li dir, bann la dakor lor la, ki delo ki enn malpropte finn sanz so gou oubien so kouler oubien so loder, oubien plis ki enn parmi sa bann karakteristik la, li pa permisib ni fer woudou avek sa, ni pirifie nou avek sa. Alor, par exanp, enn basin delo, enn bef finn mor ladan, inn dekonpoze ladan, sa delo la, so gou inn sanze. Delo la, so gou inn sanze, pe gagn gou enn tipe bef. Alor, ki nou fer ar sa delo la? Eski nou gagn drwa servi li pou nou fer woudou, pou nou fer ghusl? Nou pa gagn drwa, parski sa delo la, so gou finn sanze. Sa delo la, so gou finn sanze par enn kiksoz ki malprop, setadir enn zanimo ki finn, so lekor finn dekonpoze. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, delo, si li finn sanze par bann malpropte, li vinn malprop, bazan lor lakor parmi bann oulama. Setadir tou bann oulama, zot dakor lor la, ki si enn malpropte inn sanz enn delo, alor pa gagn drwa servi li, alor pena personn pou kapav vinn dir ki enn malpropte inn sanz enn delo, nou gagn drwa servi li pou fer woudou oubien pou fer ghusl. Alor sa se, kan nou finn koz konsernan delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki prop, li ankor apel delo. Delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki prop, nou pa apel li delo. E la nou aprann delo ki finn melanz avek enn kiksoz ki malprop, si nanye pa'nn sanze, nou servi li pou fer woudou, pou fer ghusl. Si enn parmi so bann karakteristik, kouler, oubien loder, oubien gou finn sanze, nou pa servi li pou fer ghusl, pou fer woudou. Aster ena enn lot delo ki apel delo ajin. Delo ajin, se enn delo ki so kouler finn sanze sitan lontan li finn res dan enn plas. Setadir, ena bann delo, par exanp, enn basin, sitan basin la lontan, delo la, kan ou pe gete, li kouler ver. Li kouler ver. Si ou trap delo la dan ou lame, li pa kouler ver, li kouler delo mem. Selman, ena enn tandans, ena enn kouler ver avek li. Alor, sa delo la, li finn vinn ver par limem, setadir avek letan. Sa kalite delo la, bann oulama zot dir, nou gagn drwa servi li pou pirifie nou, parski pena nanye malprop ki finn tous li, ki finn fer li vinn malprop. Setadir pena nanye malprop ki finn tom ladan, ki finn fer sa delo la vinn enn kiksoz ki malprop. Kouma li raporte par Abbad ibn Maysara, li dir, Al-Hasan al-Basri rahimahullah, li pa ti pe trouv okenn problem si fer woudou avek delo ajin. Li pa ti pe trouv okenn problem si fer woudou avek delo ajin. E Ibn al-Mundhir rahimahullah, li dir, bann oulama finn tom dakor ki fer woudou avek delo ajin san ki kit malpropte finn tom ladan, se enn kiksoz ki li permisib. E Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, kanta delo ki finn sanze par res lontan dan enn plas, li res touzour lor so pirte, bazan lor lakor de bann oulama. Alor, enn delo ki finn res inpe letan dan enn drom, oubien dan enn basin, oubien dan enn resipian, enn boutey mem, sa delo la res ferme, e delo la par limem li finn sanz kouler. Par limem, li sanz kouler, san ki kit malpropte finn tom ladan, alor sa delo la nou touzour konsider li kouma enn delo ki prop. Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir konsernan delo ajin, li dir so delo, setadir sa delo la, se enn delo ki pir, mem si li finn sanze, setadir sa, so kouler finn sanze, li pa enn problem. Answit, nou gagn delo labou. Alor, delo labou, se pa enn delo ki malprop. Petet nou pe trouv enn delo ki sal, enn delo ki sal e enn delo ki malprop, se de zafer ki diferan. Alor, delo labou, li pa enn kiksoz ki malprop, parski se delo finn melanz avek later. E dan Lislam, later se enn kiksoz ki prop. Okontrer, parfwa nou servi later pou netway sertin bann kiksoz. Alor, kan delo finn melanz avek later, de kiksoz ki prop inn melanz ansam, li vinn labou, alor li kontign res prop, pena nanye malprop ki finn vinn ladan. Alor, kan nou les sa, par exanp, si nou pran enn delo labou, nou les li poze, ki arive, later la desann anba, nou trouv delo la res lao. Alor, si enn dimoun li pe bizin servi delo labou, li pa enn problem, setadir li pa pran labou, li pa sor li, non, me li servi sa delo ki ena labou la, setadir li pran delo lao la, e li servi li pou fer woudou, pou fer ghusl. E souvan, se kan gro lapli tonbe dan bann larivier, alor se delo labou ki pe desann, oubien mem petet dan bann plas kot zot pirifie delo, alor sa delo la li vinn labou. Alor Ibrahim rahimahullah, li dir, kan lapli ti pe tonbe, nou bann konpagnon ti pe mars dan delo e labou ver bann masjid, e zot pa ti pe lav zot lipie. Zot pa ti pe lav zot lipie. Alor lontan, masjid pa ti ena moket. Alor kan zot ti pe marse, ti pe gagn labou dan zot lipie, zot ti pe rant dan masjid san ki zot lav zot lipie. Alor sa montre ki labou se enn kiksoz ki li prop. E nou gagn osi delo ki apel delo trete. Par exanp, bann delo waste, bann delo waste, pran li, tret li dan enn fason ki finn anlev so loder, finn anlev so move gou, e finn anlev bann kouler ki finn ena ladan. E anplis de sa, bann siantis, oubien bann la finn fer bann resers, finn kone, finn trouve ki sa delo la, pena okenn bann mikrob ladan, oubien pena okenn bann maladi. Kan dimoun li pou servi sa, par exanp, lor so lekor, alor sa kalite delo la, nou gagn drwa servi li pou pirifie nou, dapre bann oulama. Setadir enn delo ki li ti malprop, inn pran li, inn pirifie li, setadir inn pas par enn proses, delo la, li finn retourn kouma sa delo ki ti ete avan la, on va dir enn delo ki li pena okenn gou okenn loder e okenn kouler avek li, nou servi sa delo la pou pirifie nou, pou fer woudou e pou fer ghusl. E ena sertin bann plas ki, sitan zot finn pirifie li, alor sa bann delo la, zot mem konsom li, zot mem bwar li. Alor sa se enn lot parmi bann tip de delo ki li inportan pou nou aprann konsernan sa bann delo la. Petet toutswit la, li pa pou profit nou, parski nou deza pe gagn delo avek fasilite dan robine, et cetera. Me petet, inshallah, dan lefitir, dan bann lezot sitiasion, li kapav profit nou dan bann sitiasion kot enn dimoun li an vwayaz, oubien li pena delo avek li, alor lerla, sa, inshallah, pou profit li. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou aprann seki profitab, e li fer nou profite avek seki nou aprann, e li ed nou pou nou met an pratik seki nou finn aprann. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.